Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 1, Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve haiˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Awˬ yanˇ peu-eˬ puiˉ ve mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cawˬ lehˬ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ k'awꞈ laˬ-o ve awˬ yanˇ k'o, cawˬ ka ve chaw ngaˬ hui awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Maˇ loˍ-e ve cawˬ maˇ loˍ-e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ maˇ veuꞈ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, aˉ poꞈ lehˬ k'oˆ ve chaw veuꞈ maˇ hpehꞈ leh, g'a htiˆ teh tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui bvuhꞈ chehˇ ve naˍ meuꞈ taˍ k'oˆ ve chi ve kaꞈ, awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ cawˬ htaˇ ngaˬ hui bvuhꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Poˆ tehˉ-a hk'a leh doˆ pfuhˇ toˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ g'uiˬ maˇ cawˬ leh bvuhꞈ maˇ tawˆ-a laˇ k'o, yaꞈ k'aw jaˇ lo g'awˆ baˬ ve, awˬ peuˬ taˇ awˬ lo g'awˆ baˬ ve, htaˇ hk'a yaꞈ hk'aw baˬ keu ve, chaw maˇ yehˇ-o ve awˬ ceuˬ k'o g'awˆ baˬ-e ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ lo choˆ taˍ ve suhˉ veˆ daꞈ jaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui chehˇ leh choˆ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'ai-a laˇ k'o, daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi oˉ k'oˍ hk'oˆ maˇ teh-o le. Oˇ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ g'awˆ baˬ-e leh, yawˇ hk'aw yawˇ go nawˬ k'ai goˇ k'ai ve yoˬ. K'o, awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ leh peuˬ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve chi, loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ loˍ cawˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, yehˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve, maˇ yehˇ g'a ve awˬ yanˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaꞈ teꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ yanˇ awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ peuˬ-a laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ aꞈ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ ceh yawˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ tcuhˇ tcuhˇ miˇ miˇ te leh dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh oˇ ve htaꞈ k'uˉ tiˍ behˇ tiˍ hawˆ tiˍ taˍ maˇ g'a. Awˬ yanˇ peuˬ-a laˇ k'o, oˇ ve chaw g'a pa k'ai ve g'a baˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve kaꞈ, yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ cawˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve htaˇ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ awˬ paw e k'oˆ piˇ k'o, awˬ paw e le te laˇ ve, chaꞈ chiˆ leh k'oˆ tsuhˇ te-a ve kaꞈ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ lawˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ hehˉ baˬ laˇ ve ngaˬ hui veuꞈ k'a kaꞈ yawˇ tsuhˇ laˇ ve, chi hk'e tiˉ maˇ cawˬ. Yaˇ nehˬ hpehꞈ laˇ k'o maˇ te laˇ-oˬ. Yaˇ ehˉ hk'e le maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ. Yaˇ nehˬ k'o, yaˇ nehˬ pyawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve ca maˇ lo. Uiˍ gaˇ leh mawˇ a gaˇ k'oˆ ve, haˆ haˆ uiˍ a gaˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ ma hpehꞈ gaˇ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ gaˇ ve, awˬ yaˇ nehˬ k'awꞈ hpehꞈ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ mehˆ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve uiˍ gaˇ leh mawˇ a gaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ k'awꞈ ponˬ k'ai k'o, chaw mawˇ ve k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, chaw mawˇ hpehꞈ laˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ hk'e le chaw maˇ te gaˇ-oˬ. Yaˇ nehˬ ve taˇ heꞈ kaꞈ maˇ te-o. Yaˇ nehˬ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ loˍ-o. Chaw mawˇ hpehꞈ laˇ k'o, chaw mawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, chaw mawˇ loˍ ve hk'e k'awꞈ loˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ lonˉ te leh k'awꞈ peuˬ laˇ k'o, oˇ teˇ ceuˬ teˇ yanˇ htaˇ k'o, heuˆ gaˇ jaˇ leh sheˉ leh jaˇ leh awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve kaꞈ, oˇ maˇ loˍ maˇ yehˇ cawˇ-oˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw, yaˇ ehˉ htaˇ yaˇ nehˬ htaˇ chaw mawˇ htaˇ k'oˆ ve chi pa k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ, pa k'ai ve chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve law. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ 12 awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ k'oˆ ve, nawˬ chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ sheˍ, nawˬ ve G'uiˬsha dawˇ nawˇ k'oˆ ve, nawˬ chehˇ maˇ pyawˬ ve haiˬ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ teˇ hk'aˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Nawˬ chi hk'e tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ mehˆ, nawˬ yaˇ nehˬ tiˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ g'a uiˍ la tuˬ ve, g'a mawˇ la tuˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve, naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ puiˉ ve, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpu peuˬ ve, ciˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, hk'ehꞈ peuˬ ve, hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Cuˇ yiˍ piˇ 12 awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˇ suh ceh k'o maˇ ponˬ ve naˉ, paw la ve htaꞈ te leh yaˇ nehˬ hpehꞈ-a ve, hk'e oˇ nawˬ mawˇ la leh maˇ suh ve ceh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ ponˬ ve pa taw, nawˬ maˇ suh sheˍ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, uiˍ gaˇ leh mawˇ a gaˇ, mawˇ gaˇ leh a suhˍ gaˇ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve naˉ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 3 te leh awˬ hawˉ lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ nyi k'ai htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, nawˬ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ cheˇ cheˇ veˆ veˆ hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. Oˇ htaˇ nawˬ ve laꞈ sheh cheˇ cheˇ veˆ veˆ hpehꞈ la leh, nawˬ ve hkui sheh htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh kaꞈ cheˇ cheˇ veˆ veˆ hpehꞈ la ve, yuˬ gaˇ ve hk'e yuˬ maˇ g'a-o, caˇ gaˇ hk'e caˇ maˇ g'a-o, luˉ k'oꞈ ehˉ ceh yuˬ-a leh mawꞈ k'aw hk'aw beˆ keu-a tuˬ ceh kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh chi te maˇ g'a-o le sheˆ-e tuˬ ve, Nawˬ ve laꞈ sheh chi cheˇ cheˇ venˇ venˇ hpehꞈ la ve yuˬ maˇ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ caweh hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi tiˉ k'o awˬ g'aˇ daꞈ jaˇ faˆ shaˍ dawˇ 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 te leh hehˇ jaˇ tehꞈ shu a chuˬ daꞈ g'aˇ-oˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve laꞈ sheh chi chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve hkui sheh kaꞈ cheˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw mvuhˇ hpe yehˬ k'oˆ ve nyi yehˬ nyiˇ htaiꞈ shehˆ htaiꞈ ve k'oˆ ve chi chaw mawˇ awˬ pon maˇ loˍ. Yehˬ chi mvuhˇ ve tiˉ loˍ ve chaw, chaw zuhꞈ kuiˬ chaw aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai kuiˬ chi ve ceh juˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ sha ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ ve, zuhꞈ hpui awˬ hk'aw lo ceh tu a leh nawˬ oˇ mui a leh aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai tuˬ kaꞈ maˇ sha ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la tuˬ ceˇ. Nawˬ ve hkui sheh chi awˬ g'aˇ maˇ cawˬ leh maˇ k'ai puiˉ ve gaˬ la tuˬ ve chi beuꞈ tuˉ nawˬ awˬ g'aˇ hehˇ leh hkui sheh k'aꞈ faˆ shaˍ dawˇ hkui pehˍ k'o lonˉ kaꞈ chi hui te nawˬ bawˇ shiˍ hteˆ g'a leh nawˬ g'uiˇ caˍ jaˇ, gaˬ taˇ gaˬ yaꞈ g'uiˇ caˍ shaˍ bawˆ caˍ jaˇ, bawˇ shiˍ hteˆ caˍ jaˇ, nawˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ dawˇ a ve nawˬ ve hkui sheh chi maˇ k'ai puiˉ puiˉ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ ve ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'ehꞈ peuˬ tuˬ ve k'oˆ ve, 32 ciˬ cawˬ le awˬ hawˉ naꞈ hk'a peuˬ k'o, nawˬ ve ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'ehꞈ peuˬ ve pa taw nawˬ caˇ maˇ g'a-oˬ ve, behˇ maˇ g'a-oˬ ve le. Chi pa taw mawꞈ k'aw paiˇ te a ve maˇ hpehꞈ gaˇ ve pa taw chi awˬ kehˉ awˬ pawˉ k'awꞈ te keu a kaꞈ nawˬ behˇ maˇ g'a ve hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. Mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ mawˬ puiˉ tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve naˬ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ ve, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve, aˬ htoꞈ ma ve le, na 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 te k'o aˬ htoꞈ ma ve le, chaw laˇ hpuiˇ laˇ nawˬ a shu le, nawˬ aꞈ maˇ tawˇ g'a-oˬ k'oˆ ve kaꞈ le, mehˆ shiˍ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ puiˉ puiˉ hpehꞈ la tuˬ ve ceˇ. Naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ puiˉ a laˇ pa taw awˬ hk'eun k'awꞈ vuiˬ keu ve, awˬ hk'eun k'awꞈ vuiˬ keu a ve pa taw, lehˬ keu a kaꞈ maˇ k'awꞈ kaˇ pa taw hehˉ chehˇ yaw piˇ a k'o, awˬ hk'eun vuiˬ keu a ve chaw yawˇ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ cawˬ leh awˬ g'aˇ piˇ hehˉ jaˇ k'o, naˍ bawˬ jaˇ a yehˉ yehˉ yaw k'oˆ ve, a yehˉ k'awꞈ yaw piˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ ve le nawˬ hui k'oˆ ve, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yaw piˇ k'o, deˇ ve le k'awꞈ k'ai ve ceˇ. Pa taw naˍ paw kaꞈ maˇ kaˇ kehˉ hpehꞈ la tuˬ ve, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ daꞈ kaꞈ nawˬ maˇ shiˍ-oˬ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'aꞈ beuˬ te g'a jaw mui a tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ngaˆ kuˬ a laˇ k'o nawˬ nawˇ la tuˬ ve ceˇ, nawˬ zuhꞈ maˇ g'a k'oˆ ve a lo tawˇ hkawˇ chi ve awˬ tehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ nyi maˇ mawˇ sheˍ le, ngaˇ chi awˉ hk'awehꞈ yehˬ tiˉ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ shawˉ k'o lehˬ awˬ naꞈ liꞈ g'uiˬ k'o lehˬ, uˉ to peuˬ pawˆ gawˬ laˇ k'o le, piˉ kuˬ liˇ kuˬ a laˇ k'o, ceˇ le ceˇ le te kuˬ a laˇ k'o nawˇ la k'o zuhꞈ maˇ g'a ve, maˇ mawˇ sheˍ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a-oˬ, mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˆ kuˬ a laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'o zuhꞈ maˇ g'a-oˬ ceˇ. K'o zuhꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ yanˇ nehˬ hpehꞈ htaˇ k'o le, 8 naˍ riˍ zuhꞈ kaꞈ maˇ bvuhˆ, 9 naˍ riˍ 10 naˍ riˍ zuhꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ mawˇ a laˇ k'o shaˍ, 4 naˍ riˍ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ maˇ taˍ-oˬ ve, 5 naˍ riˍ zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ bvuhˆ ve hk'e le k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve. Chi pa taw, naˍ paw-eˬ maˇ kaˇ, mehˆ-eˬ maˇ mawˬ, teˇ naꞈ k'awꞈ nawˇ la ve k'awꞈ zuhꞈ maˇ g'a, shu-eˬ maˇ tu sheˍ ve hpehꞈ bawˇ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ceˇ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ mvuh teˇ hpaˍ hpuˉ ehˍ hpehꞈ la tuˬ ve, naˆ-ehˍ kaꞈ maˇ te g'a-oˬ naˉ nawˬ mawˇ ve pa taw maˇ mawˇ sheˍ htaˇ teˇ k'o, hpuˉ ehˍ te a laˇ k'o mawˇ law neˬ k'oˆ laˇ k'o yaꞈ taw taw k'o naˆ-ehˍ naˆ-ehˍ teˇ g'aˇ hteꞈ shehˍ ve kaꞈ, oˇ ve hpuˉ ehˍ ve naˆ-ehˍ ve kaꞈ maˇ shehˍ gaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la tuˬ sheˍ. Hk'aˬ hk'e caw caw le k'o, yaˇ miˇ geh zuhꞈ gaˇ ve nyi ma kaꞈ mehˉ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, chaw mawˇ awˬ kuˉ a mawˇ k'o g'a oˬ shiˍ beˇ lehˬ puiˉ a ceh nyi ma cawˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi, oˇ ve kaꞈ peuˬ heˆ tuˬ ve ceˇ. Yaˇ miˇ ma k'oˆ ve chi awˬ peuˇ, awˬ miˇ ma a pi k'o awˬ pa awˬ chehˇ a ve yoˬ law k'o, awˬ chawˇ ceh teˇ shawˍ ve nyi ma hk'aw chi hk'e oˇ hk'e maˇ dawˇ ve, nyi ma peuˬ ve maˇ te puiˉ ve maˇ teꞈ ve, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ geh awˬ chawˇ te gaˇ ve k'oˆ ve chi g'a maˇ cawˬ ve nyi ma oˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ peuˬ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Oˇ hk'e te sheˍ aˉ htaˇ, nawˬ ve awˬ to chi awˬ miˬguiˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ k'oˆ leh, hk'e cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˍ hpaˇ chi 12 ka neˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e leh, nawˬ ve co ha G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, oˇ ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi mawˇ la leh awˬ leh meuˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ puiˉ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chi hk'e te leh suh tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw nawˬ aꞈ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e maˇ gaˬ sheˍ htaˇ dawˇ nawˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ tuˬ mehˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ tiˉ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Ponˬ k'ai tuˬ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ chaw teˇ hpaˍ k'o yehˇ ve tawˇ hkawˇ k'o, yaˇ ehˉ htaˇ k'o awˬ hk'aw leh liꞈ heˆ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ hpehꞈ k'o hpu shi caꞈ k'oˆ ve, mawˇ la htaˇ bon caꞈ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ a hk'a gaˬ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shaꞈ teꞈ taˍ cawˇ ve le. Hk'aˬ tiꞈ te cawˇ leh awˬ yanˇ chi peu-eˬ puiˉ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ maˬ nawˬ g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi maˇ yeˬ, yuˬ tiˍ maˇ g'a, hpeh tiˍ maˇ g'a, haꞈ shaˉ maˇ g'a k'ai chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw iˉ kaˆ yaꞈ e ve htaꞈ taw tiˍ g'a kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ yuˬ tiˍ maˇ g'a, haw tiˍ maˇ g'a ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaꞈ k'o yaˇ ehˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ hk'a dehꞈ te, chaw mawˇ haˉ k'o chaw mawˇ haˉ hk'a dehꞈ te, chaw mawˇ k'o chaw mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ, ngaˬ hui g'a ve awˬ meꞈ cheˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a ve awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ liꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ tiˍ maˇ hpehꞈ. Awˬ yanˇ pa k'ai chehˇ ve pa taw, a shaꞈ hkawꞈ chi biˇ laˇ k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw uiˍ te kaꞈ yaꞈ piˇ jehˇ loˬ. Aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yawˇ laˬ laˇ k'o, chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh chehˇ kuiˬ piˇ leh awˬ ceˬ te laˇ ve ceˇ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ k'ai htaˇ, yawˇ kaꞈ shu a yeˇ maˇ taˍ laˇ, yawˇ dawˬ tuˬ ve laˬ hkehˉ kaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ g'a keu dawˬ ve k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw leh aˉ nyi awˬ yawˇ aˉ yanˇ kanˇ paˆ cawˬ a sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ k'o yawˇ aˉ yanˇ maˇ cawˬ. Aˉ yanˇ maˇ cawˬ shu kaꞈ a yeˇ maˇ teh laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ k'ai chehˇ ve peuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi yuˬ tiˍ maˇ g'a. Chi pa taw mawˇ jeˬ hk'oˆ kaꞈ nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh uiˍ la mvuh la ve hk'oˆ kaꞈ nyi ma taˇ yuˬ tiˍ a. Yaꞈ e chehˇ ve iˉ kaˆ hk'oˆ maˇ heˆ, iˉ kaˆ hk'oˆ teu ve hpaꞈ liˇ hk'a shuˍ, ngaˬ hui chi awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo ceh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ jaˇ la tuˬ yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ yanˇ chi yuˬ tiˍ maˇ g'a, haw tiˍ maˇ g'a ve pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ taw yawˇ, a shu yawˇ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yehˇ tuˬ loˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ kanˉ maˇ g'a te ve awˬ yanˇ, nawˬ kanˉ te maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ, nawˬ maˇ g'a te-o ve nawˬ ve awˬ yanˇ peu-eˬ ve gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ nawˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ, nawˬ ve awˬ taˍ, nawˬ ve awˬ tcuhˉ hpehꞈ ve pa taw nawˬ hk'a leh g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve kaꞈ k'awꞈ leh k'ai tuˬ ve, nawˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ taˍ leh k'ai tuˬ ve cawˬ ve pa taw, nawˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ htaˇ nawˬ g'a te-a htaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ ve kanˉ te ve laˇ, liꞈ cuˇ yehˬ kanˉ te laˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te ve laˇ, hk'aˆ hk'aw lawꞈ hk'aw te ve laˇ, mawˬ awˬ hk'oˆ te ve laˇ, sha awˬ hk'oˆ te ve laˇ, chi awˬ hk'oˆ te ve laˇ, shiˉ awˬ hk'oˆ te ve laˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ te ve laˇ. Ngaˬ hui kanˉ g'a te ve awˬ ti teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ yanˇ awˬ yanˇ ceh g'a te ve, shu maˇ yehˇ laˇ-o ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve, hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ bon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ hui kanˉ te maˇ bvuhˆ kaꞈ shu yehˇ bvuhˆ e la ve mehˍ. Hk'a dehꞈ te mehˍ. Shu yehˇ bvuhˆ a laˇ k'o nawˬ dawˇ mi kaꞈ g'aꞈ maˇ mi mehˍ. Shu yehˇ bvuhˆ a laˇ k'o shu nawˬ aꞈ maˇ tcuh laˇ mehˍ, nawˬ aꞈ maˇ yehˇ laˇ mehˍ, nawˬ aꞈ maˇ cuˇ laˇ mehˍ. G'a k'oˆ piˇ loˆ a ve, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ tiꞈ g'a law, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˍ tiꞈ maˇ g'a. A shu ngaˬ hui awˬ to kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ yuˬ a ve, g'a te ve kanˉ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui a tcuh laˇ ve hk'a dehꞈ te ve, hk'a hpehꞈ te ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e, daꞈ ve awˬ ceuˬ na yuˬ puiˉ ve ka tiꞈ yeˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve a ngaˬ hui a, g'a hpfuhˇ g'a caˇ k'oˆ, maˇ g'a caˇ maˇ k'oˆ, chiˇ mvuh la maˇ k'oˆ, hk'aiˉ pehˆ la maˇ k'oˆ, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw te ve awˬ lawn k'o ngaˬ hui g'a te ve awˬ yanˇ cawˬ, maˇ g'a te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui maˇ te g'a-o ve awˬ yanˇ, maˇ g'a te-o ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui peu-eˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve pa taw, kanˉ g'a te htaˇ, te g'a ve awˬ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a cawehˬ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ awˬ to po caꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Kanˉ te htaˇ a shu yawˇ awˬ to po teˇ caꞈ k'o nawˬ kanˉ maˇ te leh jehˇ htaˇ gaˬ k'o nawˬ aꞈ k'oˆ ci shu maˇ nyi laˇ-o ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ te htaˇ nawˬ awˬ pon nawˬ maˇ ca leh shu awˬ pon nawˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'o, nawˬ kanˉ te ve jehˇ leh nawˬ ve awˬ yanˇ peu-eˬ k'o kaꞈ shu nawˬ aꞈ dawˇ nawˇ leh shu nawˬ aꞈ haꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te ve chaw g'a te htaˇ teˇ hkui awˬ pon ceh maˇ heˆ. Kanˉ maˇ te ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi leh, yaꞈ nyi kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ daꞈ jaˇ ve hk'aw kanˉ te g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve a shaꞈ ngaˬ ve a shaꞈ chi maˇ yeˬ mehˍ le. Yaꞈ ehˉ teˇ g'aˇ te leh, oˇ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ tehꞈ, teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ. Teˇ tawˇ awˬ hk'aw lo ceh leh kaꞈ leh puiˉ ve, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ awˬ kaꞈ ceh, 40 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve, 50 hk'awꞈ maˇ gaˬ kaꞈ, 60 hk'awꞈ maˇ gaˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi leh k'ai puiˉ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui ca g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ pa awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ meꞈ mvuhˇ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha teh a laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ paw la ve te leh oˉ k'oˍ hpuˇ te leh chaw hkawˇ maˇ nawˇ te leh g'a leh suh tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ peu-eˬ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ taw awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ dawˇ nawˇ laꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, awˬ lawn k'o teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve, naˬ beuˬ naˬ hehˍ htaꞈ ponˬ laˇ ve, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ hpanˍ teh taˍ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ k'ai sheˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ yanˇ peu-eˬ puiˉ ve, leh puiˉ ve, K'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'awꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ leh ve peu eˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ leh te tuˬ dawˇ law tehꞈ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve shu yaꞈ tuˬ hpehꞈ ve, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ hpehꞈ ve, shu mehˆ g'uiˬ awˬ chiˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ maˇ mawˬ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ kaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ, gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a pfuhˇ ve g'a hkanˍ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ yeˬ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Peuˬ k'ai ve leh k'ai ve awˬ yanˇ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, hk'a peu-eˬ htaꞈ vawˆ ciˇ leh te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ leh, a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ ko nyi haꞈ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehꞈ awˬ haˆ awˬ poˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ awˬ pon tiˉ dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laꞈ sheh k'ai laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ hpaw ngaˬ hpaw hk'oˆ ve, haꞈ hpaw ngaˬ hpaw hk'oˆ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, jawˇmawˇ nawˬ hk'aw ngaˬ yonˍ ve, yaꞈ k'aw leh hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ. Bon yehˬ haꞈ hpaw haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ. Meuˇ hawˉ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, meuˇ hawˉ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpaw hui hk'aw baˬ tcuh sheˍ. Hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, hui baˆ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, mvuhˇ nyi g'uiˬ baˆ htaꞈ hk'a gaˬ, kaꞈ peuˬ htaꞈ hk'a gaˬ haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, miˬguiˬ htaꞈ baˬ taˍ tuˬ ve bon yehˬ haꞈ hpaw haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ. Meuˇ hawˉ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, meuˇ hawˉ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpaw hui hk'aw baˬ tcuh sheˍ. Taˇ ve yaꞈ k'aw biˇ puiˉ teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw biˇ puiˉ teˇ yanˇ, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, teˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ paˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ, htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ shaˉ laˇ, ha lehˬ mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve bon yehˬ haꞈ hpaw haꞈ shaˉ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ, nawˬ meh hpfuhˇ htaꞈ maˇ piˇ sheˍ. Meuˇ hawˉ meuˇ baˆ meuˇ laˇ chehˇ ve, meuˇ hawˉ meuˇ laˇ chehˇ ve, haꞈ hpaw